Tej ob mas kuv ntsia tsaug li os xwb os. Tab mas tau tua tes tib pag vij ces nyav vij ces. Peb ces, peb tuaj tua hmo no yog hav zoov tua tau lawm, ua loj tas tas lauj. Twj kum na. Twj kum na. Tua tau kiag na tus no. Twj kum. Chim no xwb yog 3 moos tawm ze 4 moos yav kaj ntug na, nyuam qhuav los na, nyuam qhuav tua tau. No mas yog peb ceg twj kum teb chaws no ntag na, qhov peb tuaj tuaj yos qhov no. Tua tau kiag tam sim no na. Chim no yog 3 moos tawm ze 4 moos yav kaj ntug lawm, nyuam qhuav los kiag no ntawm ntug kev kiag xwb na. Tsheb nyob qhov no kiag xwb na, tua kiag hauv plawv kev tsheb ntag na. No kiag xwb. Qhov no tseem khaws khaws cov ntshav na. Cov ntshav peb ceg no, ntshav twj kum no zoo tshuaj kawg nkaus na. Tseem khaws khaws no. Tua tuag kiag ntawm no na. Tab tom muab rub, khi rub rau saum tsheb na. Pov saum tsheb no na. Peb tsaws rau saum lub tsheb no tas na. Peb yuav npaj pais tsev xwb, xwb yuav kaj ntug, tam sim no xwb yuav 4 moos na. Peb pov saum no. Los kawg puv nkaus lub dab tsheb na. Luaj tug me nyuam twm na. Muab luj kis lus ntshe muaj ntawm 300 400 kis lus thiab na. Tiam sis mas peb plaub yawg diam ces peb tsaws nyuag kawg tub ub, peb mas mam kawg hmo no, tus thib ob na. Tus puas tab tus thib ib, tus thib ob na. Tus thib ob na, tus no peb los tua pem toj zog kiag xwb na, chim no xwb yog 5 moos yav kaj ntug na. Tab sis tus no mas tuag puag nram ntug kev kab tias 100 mev puag nram ntug kev na. No maum yom, tej zaum muaj me nyuam. Tsis tau muaj yom. Tua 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 tau tuag tas na. Kuv loo ob teg. Kuv lub neej kuv nyob loo xwb. Kuv xav tias aib tsis los, tab mas ib yam neb los aib tej khiav los. Khiav los ne. Kuv hais kom aib nyob twj ywm kev aib txhob los peb poob no. Khib pem qaum pem kiag. Mam kawg hmo no peb tua tau ob tug na. Ob tug mas tag kis mas tseev tiag thiab. Nqaij ntau heev, tus no mas tseem loj zog tus puas tab na. Tus no yog tus maum, tus puas tab tus txiv. Ho thauj mas tsis cas, chim no tseem thiaj tsis tias cas txog tom tsheb no. Peb luag tau nyob maj mam rub rub li cas ib pom kev. Hnov rab phom 222 xwb tsis hnov rab phom npaws li. Phom npaws hnov tab sis mas koj tuaj puag tom qab ne. Kuv xav xa tas kuv lub sam zaj na, tsib lub, ces kuv pom aib mam li hnov. Ces aib tsis khiav os, ces kuv thiaj qw kiag ntxaij yog aib los ces kuv thiaj qw kiag aib ces kom ceev ntsis los loo. Ces thaum aib los txog ces kuv twb rov ntsaws tau ib lub. Twb tab kuv txoj sam zaj ntsaws qeeb hlo. Tua peb ceg na, tua twj kum na. Sab kawg peb luag 100 mev ntug kev los tus no. Ho tus thib ib nyob saud na. Tus saud mas peb tua tuag kiag hauv lawv kev xwb, hmo no pab xib tub mam kawg na. Tim no xwb yog 5 moos tawm yuav txog 6 moos, yuav kaj ntug noog dab xwb ua quaj na. Es sab kawg nkaus li, mam kawg na. Ntev kawg nkaus lawm, ob peb xyoo no nyuam pom ib zaug xwb na. Muab tua tau ntau zog lawm. Loj kawg na tus no, tsom lub cev na. Kab hais tias 300 400 kis lus thiab. Ob tug twj kum no ntxiv peb plaub yawg no ces ib tuaj na, lub tsheb no nqaj kab ua ntxa suav tas na.